warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Kau tu di luar, Pak. Samo-samo kito muliakan para ulama, para imam khatib. Salanjuiknyo kito hormati Bapak Ketua Pembangunan Masjid, yaitu Pak Imam Bandaro sekaligus anggota DPRD Kabupaten Solok, Partai Demokrat, kalau ndak salah, ya, Pak, ya. Saya lihat baju, ya, Pak, ya. Dulu, Pak. Iyo, dulu lah, Pak, sudah, Pak. Selanjutnya, kita hormati tentu saja para pengurus masjid-masjid tetangga yang hadir. Selanjutnya, khusus kepada bundo kanduang, amak-amak, ibu-ibu, apak-apak, umumnya kaum muslimin dan muslimat yang berhadir. Terlebih dahulu, kami minta maaf, Pak. Sebenarnya kami baniaik di siko salat Isya berjamaah. Tapi situasi dan kondisi diguyur hujan semenjak dari Kota Padang, biasonyo kami dari Padang ka Solok ko, Pak, sajam selesai, Pak. Kalau tadi labiah sajam satangah. Di sila, di mana, Pak, tadi Selawik tu lah, Sitinjau tu, Pak. Ado jalan runtuah tu, Pak. Dia ado agak macet saketek. Biasonyo awak jam 8 lah mulai, kini jam 9 awak mulai. Kan abah talambek jo amak-amak? Bangih bana amak-amak ka ambo? Oke. Kalau bangih amak, ambo sabuik bisuak ka Pak Bupati, Pak Apriandi Asda. Ambo dakeknyo, Pak Ibu. Patang ko acara di Cilangkiak, Pak Ibu. Kebetulan ambo yang hadir ka situ. Kemarin di Masjid Agung Kota Solok jugo ambo yang hadir, Bapak Ibu. Baik, bapak-bapak dan ibu kaum muslimin yang ambo hormati. Pertama sekali, mari semua kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala di ateh sagalo rahmat dan karunia yang telah diberikan kepada kita basamo dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Selanjutnya kita berselawat kepada arwah junjungan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, yaitunyo Habibana Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah kita cukupkan sedemikian sajo. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bahaso kito di Solok itu sanak, apabilo tibo waktu mati. Jagoan uni ko, cek. Ulang ya. Kau mau apa yang mau? Ambo amai-amai ko kalau lah lalok mangaji, ambo ganti deh, Pak. Awak sajauah ko dari Pariaman dah 3 jam kamari, ambo siko lalok, caliak awak. Ba ni sudah latihan, Ibu. Ah, iya tu. Nyo sudah latihan. Tu ndak, badannyo lah latihan, tu makasuiknyo. Kato Allah, apabilo tibo waktu matimu, sadatiak ndak bisa mintak lambek. Sadatiak pun juga Anda tidak bisa minta capek. Minta capek ndak bisa, minta lambek ndak bisa. Artinyo apo? Kito harus siap di mana saja, sedang di mana, dan bagaimanapun situasi dan kondisi, kok tibo malaikat mauik, siap berangkat. Kenapo tahu? Kampuang kito ndak di Gunuang Talang ko doh, Pak. Kampuang kito ndak di Solok ko doh, Pak. Kampuang kito bukan di Sumatera Barat ini. Kampuang kito bukan di Indonesia ini. Kampuang kito bukan di dunia ini. Kampuang kito nan sabana itu dunsanak adalah di akhirat. Iyo, Mak? Iyo, kan iyo lah, iyo ndak? Baa kok amak-amak je tahu tanyo. Kalau apak-apak ko, ndak ado ditanyo, ngarti sajo, Bu. Tapi kalau amak-amak ndak ditanyo, ni lalok, eh, Bu. Lalok tigo nampak, eh, Bu. Ha, tu di ujuang tu lalok lah. Tambah lamo di ujuang tu duduak, eh, Bu, lapang siko, eh. Dah, jadi apo kaji judul yang kita ko? Kaji awak malam kini lah persiapkan diri untuk pulang kepada Allah. Kalau ambo caliak, ko mamak-mamak, ko mamak-mamak nan tuo-tuo, mamak-mamak ambo yo, maaf, jan bangih ka ambo. Kalau iko bantuak urang Talang, Pak, eh. Ko kan urang Talang namo ko. Ko Talang, ko Gunuang Talang, ko memang Talang je kampuang ko, Pak Wali. Ndak Gunuang Talang dah. Gunuang Talang tu di mano? Kan iyo siko jo tu. Iyo tu. Kecamatan Gunuang Talang, Nagari. Oh, Nagari Talang. Jorong, Muaro, Aro. Ai. Banyak jorongnyo, Ustaz. Tigo jorong. Karena jorong awak ko, mak, ndak kampung kito, Pak, maksudnya. Masajik kito, Pak. Di malam kini kito di Jorong Aro. Aro sabananyo tu, Pak. Di patulian di awak Aro. Kalau lah sabananyo Aro, ndak mak, nak? Nah, iyo. Iyo. Awak urang Minang ko kadang ndak amuah mangaku jo awak. Jaleh bahaso awak, aro, awak buek aro. Tulisannyo aro tu nyo. Oke. Nah, Nagari Talang, Kecamatan Gunuang Talang, Kabupaten Solok. Nah, apo tadi masalah? Kalau di ambo caliak tu sanak ambo yang hadir, apak-apak, amak-amak, ande-ande, bundo kanduang, pemuda, semua yang hadir, maaf, kalau ambo caliak, kalau iko romannyo awak, Bu, ndak ado gai nan ka lamo gai iduik dek ko doh. Yo, caliaklah bantuaknyo. Eh, banyak mau, Ustaz. Ko iyo model, ko iyo wacok ko kamari tadi. Ndak ada diundang oleh ketua kami, iyo soalnya. Ai, iyo je duo dah tu. Assalamualaikum. Ah, ba, Mak. Ndak tahu bahaso awak doh. Tahu men sudah ko je, Bu. Bahaso Minang ko mirip dengan bahaso Indonesia. Ndak lamo ge doh tingga di siko ko, mangarti men tu nyo. Mari, Bapak Ibu yang berhormat, jikalau kito ndak lamo, cubo bantuak e. Andai lah bara umua andai kini, Ndai? 20 bara? Lah tujuah. Ah, patuik e kalah mati dek e, Pak. Ko mau gitu ah. Tapi dek Tuhan masih sayang ka andai, amak, masih diagiah waktu untuak ka masjid, untuak duha, untuak tahajud, untuak salawat, untuak zikir, untuak tasbih, untuak takbir, untuak tahmid, dan untuak tahlil. Kalau lah 70 umua, jan dipikia jo ka jadi nak daro jo lai, Mak. Nan kadang ado lo ko, Pak, lah 70 tu, apaknyo lah maningga, suaminyo lah maningga, ah, inyo tu ka jadi nak daro baliak. Anda itu pikia lah, Pak. Ndak ka mambuek rumah mewah ka dipikia doh. Ndak ka mambali mobil mewah dipikia doh. Anda ka dipikia doh, Tuangku. Kok mati, kok tibo nan mampunyo datang manjapuik, nan mananam datang mancabuik, awak berpulang ka rahmatullah, ah, nan ka dibawo. Ko apak ko ciek lo. Mamak lah, lah, mamak ini. 22. Mudo-mudo lah siko gitu ah. Bantuak ko 22 ko. Lah putiah songwe, eh. Ah, 22 gue je. Baru mamak lah Nabi wakatu ko lah. Biasonyo kecek ungku ado, Rajo Bandaro, kecek e laki 9.30, sudah je. Kini lah 9.30, ah, sudah lah. Lanjut. Ambo nak lo, ambo lah, Pak. Ambo lah jaleh talambek, tibo tu mangaji lo saketek. Bangih lah urangnyo. Nah, lah 62 umua mak lah. Kalau seandainyo umua urang gaek ko 100 taun, kok 100 umuanyo, bah, kini lah 62, bara tingga tu lai, sia pandai baetong tu? Bara ni? 38 tingga umua emaknyo lai, Mak. Kalau lai 100, kalau 90, bara tingga lai? 28. Kalau 80, 18. Kalau 70 umua emak bara tingga lai? Kalau 63 umua emak? Satahun lai tingga. Umua Nabi sunat. Ha, colah kini kito caliak. Salamo ko kito mangaji, lah banyak ustaz-ustaz kito undang sajak dari Jakarta, kecek ketua tadi lai. Gati ambo lah ado nan mangkaji do, bilo awak mati. Lah ado ditunjuakan ka awak dek ustaz tu, bilo awak mati. Ha, kini ambo tunjuakan ka awak. Ah, kok. Padiah lo anu ambiak masajik ketua, eh. Awak lah masih tungkiang, kiro tali e putuih. Astagfirullah. Oh, apa-apa, je lah pada puak tadi. Kiro e punyo ketua, nak garis kuduang. Alah. Jatuah barang lai lah, ya. Lah, ulang baliak, ya. Jadi kini, kito kaji, bilo kito mati tu. Nah, cubo kito etong, kito manage dengan baik. Ah, mak ambo lah liek, amak ambo kini umua lah 70 ah. Tingga 30 lai kalau 100. Kalau 100, 70, tingga 30. Cubo kito etong, tahun, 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 29 tahun dari 30, bara tingga lai? Ndak ngarati amak-amak e doh. Lah liek, Mek, umua andai ambo ko ibu ko umuanyo 100. Lah pakai kini 70. Tahun, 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 29 tahun, bara tingga lai? Satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan. Minggu, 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 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu. Hari, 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 6 hari, bara tingga lai? Sahari. Jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Sajam. Ni, ni, ni. 59 minik, bara tingga lai? Yes, saminik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga lai? Ingek tu sanak, sadatiak ka pai bapak-bapak, sadatiak ka pulang, Allah ndak tantu, ibadah tidak ado, doso banyak, jahanam menunggu Anda. Jan urang mati, awak mati lo, Pak. Kini kan banyak tu sanak, mati pulo nyo. Sumbayang indak, puaso indak, ka masajik indak, baco Quran indak, salawat indak, sedekah indak, ah, mati, eh. Aco agiah dek apak-apak jo ibu-ibu, matian namo e tu. Sumbayang ndak ado, puaso ndak ado, mangaji ndak ado, wirik urang diundang guru jauah-jauah dek ketua, nyo ndak ado tibo doh. Maulid Nabi urang bisuak ko, nyo ndak tibo lo doh. Ah, tu nyo mati, matian namo e tu. Ah, yo, mati anjiang namo e tu. Tantu di urang siko. Ah, jan sampai dapek dek awak itu tu, Mak, lah mati model itu. Tu kalau bahaso awak Solok e tu, barangkek kosong kapa tu, sanak. Ndak ado ciek alah nan ka dibawa. Rumahnyo lai rancak, mobilnyo mewah, istrinyo cantik, pangkeknyo tinggi, tapi mati kosong. Mati tu perpindahan bahaso, eh, Pak, kalau awak Solok ko samo jo pulang kampuang. Kalau pulang kampuang kito urang Minang ko, Pak, bajalan babuah batih, malenggang. Tahu awak undang-undang itu? Bajalan babuah batih, bajalan babuah batih, bajalan babuah tangan. Kalau malenggang awak tu tangan babuah. Kalau bajalan tu batih babuah. Cubolah, pulang dunsanak awak dari Jakarta, Bapak, a dibawo tu? Dodol. Pulang urang marantau dari Medan, a dibawonyo? Salak. Pulang dari Pakanbaru, a nyo bawo? Aneh. Pulang dari Padang, a nyo bawo? Mingkuang. Pulang di dunia ka akhirat, awak bawo? Lamang apo? Sia lo sutek manunjuak ka uni tu. Mati tu bawo lamang. Oh, amak. Bunyi lamang. Saya tadanga dek bunyinyo. Oke, amalan salihan mutakabbalan. Amal soleh yang diterima oleh Allah. Lah banyak amal awak, apak-apak. Lah banyak amal awak, amak-amak, ande-ande, uni-uni. Lah banyak bana amal awak. Tapi sampai detik ini, awak alun tahu deh tu, amal awak yang mano yang lai ditarimo dek Allah. Ah, cubolah dek amak-amak, ah. Kok sumbayang jan dibaco lai tuangku, lah dulu kami sumbayang pado tuangku mah. Lu lahia tuangku lai amak lah sumbayang mah. Lu lahia ambo lai. Tapi sampai kini, Pak, awak alun tahu sumbayang ma yang diterimo dek Allah, sadakah ma yang diterimo, haji umrah mana yang lai diterima oleh Allah. Kita nggak tahu. Sah sumbayang, tahu awak. Awak solat Isya tadi tu, ya, lai sah sumbayang awak. Kalau lai cukuik syaratnyo limo, lai cukuik rukunnyo 13, solat anda sah. Tapi lai ditarimo sumbayang awak dek Allah ko, Tuangku? Nah, tu lah pandai manjawab tu, dunsanak. Awak tadi lah basadakah nampak dek ambo di kotak 10.000 surang. Ado nan 2.000 bagai. Jadilah, musajik utang 2 juta, kecil sajo gitu ah. Kami, musajik kami baratuih juta utang, iko 15 juta utang ah. 15 juta sakali Jumaik dapek gitu ah. Ah, lah sadakah awak 10.000, ado 100.000 yang dapat, bos tu tadi apak-apak tu bagi ah. Tapi ketahui lah dunsanak, sadakah kito tu ma yang diterimo oleh Allah. Nah, dengan adonyo wirid bulanan ini, dengan adonyo pangajian bulanan rutin di masjid kito, mari dunsanak, bak kecek kito tadi, kito tingkekkan kualitas iman, kito tingkekkan ketakwaan kito kapado Allah. Kenapa harus begitu, Tuangku? Satinggi-tinggi tabangnyo bangau, namun pulangnyo tetap ka kubangan juo. Salamo-lamo kito iduik, kito tetap inna lillahi wa inna ilaihi. Cubolah dunsanak, sabanyak ko awak, ado ndak nan indak ka mati? Ambo ndak mati doh, Tuangku, cubo tunjuak tangan. Bayo di ka mati awak sadonyo. Oi, dunsanak, iyo ka mati awak sadonyo. Ha, sia dulu. Entah, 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 entah. Ambo dulu. Ah, ndak amuah lah, Pak. Ambo mudo lai, Pak. Apak nan baru umur kana ju di lah tuo. Ah, kami mudo-mudo ko banyak tugas ni, Pak. Ah, oke. Kini kito ndak mamparhitungan bilo awak mati tu, Pak. Kok bilo awak mati kito tarimo senyo. Kini nan ka dikaji, Bapak Ibu, ka disiapkan mati. Mati ko duo je kaji nan ka dicari, Pak. Nan partamo sakali, nan ka dibawo mati. Nan kaduo, nan ka ditinggaan. Kalau nan ka dibawo, kan lah tantu dek dunsanak tadinyo, amal yang soleh. Amal soleh kalau nan ka dibawo. Kalau nan ka ditinggaan apo? Apo? Ayah anak, suami ditinggaan. Alai, umah, alai, oto, alai, ladang, apo lai? Kafe, ayo kafe. Kalau ketua ko nyo pakai kafe. Tingga lo kafe itu suatu kalau nyo mati. Nyo masuak lo tu kafe. Yo, ambo tadi lah makan di ruangan VIP dek tu. Yo pakai kafe, pakai bisa lo mandi, malompek, ado tu mandi di bawah, dalam tabek di bawah. Sagalo kafe, di bawah, papai nanya ka dia jual apa aia di bawah. Tahu ambo tadi kito ambo bawa anak-anak ambo tadi tu. Ambo suruah mandi anak ambo situ. Ayo tingga lo tu. Ado nan katinggaan. Tapi, ha? Anak saleh, ado. Nah, itu dah, Pak. Itu salah, salah itu, Pak. Ndak ado nan baku salah itu dah. Nan ka ditinggaan dek Tek Duya ko nan indak buliah dibaok mati adolah da pando, so da teso, do. Tu wajib ditingga. Lai ado dunsanak badoso? Oi, apak-apak, ano men, lai ado badoso, Pak? Ah, jan dibaok mati. Mambana ambo. Badoso buliah, biaso awak manusia mah. Tu badoso awak. Awak urang mah, tu salah awak. Cuma yang ndak buliah tu ngapo ko? Yang ndak buliah tu mambaok doso mati. Badoso buliah, tapi doso jan dibaok. Tinggaan doso. Beko kito kaji, Pak. Kito kaji dulu, nan kaji kan duo kini. Nan partamo nan ka dibaok, namonyo amal yang, nan kaduo nan ka ditinggaan, namonyo, nah, kaji gitu tadi, ado nan ka dibaok pulang, eh. Lah payah maundang ambo, sedangkan urang di siko hari Rabu, Pak. Pi ketua, dek kalau ingin ambo hadirkan lai, bialah barubah ka hari. Rabu patang ndak nyo awak ini, Pak. Pi Rabu patang jadwal ambo masih ado, Pak, Ibu, ya. Ah, tapi hari Sabtu malam, dipakaikan sudah Jumat, kiro di WA nyo baliak. Mangecek silakan, pas dia nyo Tuangku Mudo. Sobat Tuangku Mudo ko, Bapak Ibu, mengagendakan ka mahkamah ko, Bapak Ibu. Ka Jambi, ka Medan, ka Malaysia, ka Pekanbaru, ka Dubai, ka mano-mano. Ah, beliau yang magiah jadwal. Jadi kalau magiah jadwal ka ketua, ka ketua, sementara nama tukang tuliah ndak tahu, itu kan malimpik acara, tu mako musuah ketua jinjong. Sanang ketua jinjong kan? Dah bala barangkek, ka kirim serlok macam aman. Kalau jamu tu musuah buah tarik, tanyo ka pemuda, tanyo pemuda je kan. Nah, lah ya Bapak Ibu yang ambo hormati, ini kaji kito duo. Tantu di awak nan duo ko, Bapak Ibu, ado jam 10, awak pulang tu lah. Nah, nyo ngaji kecek Abdul Somad ko sajam ni, Pak. Kalau labiah dari sajam, ibo awak di umi, Pak. Lah, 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 kau ya. Kau dek ambo sapo tu, dia lah tibo di Amerika. Ambo latiah kan kau ya. Soalnya ambo ibo mandangan tu, kan. Urang padusi kalau nyabuik latiah tu, Bapak Ibu, nanti lantang dia jadi dipijak dia lah, ada tu. Padusi tu kan latiah tu, dia mana latiah tu? Tak semua laki-laki tu. Kalau laki kalau latiah masih talok aja tagak aja, Pak. Kalau padusi kalau latiah, dia lantang aja. Lah tasanda aja siko tadi, ibo mau jadi, ya. Kalau naik sapo kan lari laki-laki. Astagfirullah. Lah, kaji kito duo ya. Karano judulnyo tadi masalah persiapkan diri untuk mati, dikaji nan partamo dulu. Amal yang model mano yang dibawa ka akhirat? Kalau basadakah, sadonyo urang basadakah, Pak. Kalau puaso sunnah Senin Kamis, puaso wajib, puaso Ramadan, semuanya kita puasa. Tapi puaso yang bagaimana yang dibawa ka akhirat? Kalau haji jo umrah, kalau umrah, Pak, ambo lah tabanga kali umrah, Pak. Bisa umrah ambo banyak, Pak. Tapi umrah yang mana yang diterima oleh Allah? Kalau haji, haji yang mabrur tu yang tipe bagaimana? Nah, itu dah ka dikaji kini, Pak. Ambo simpulnyo, Pak, kalau waktu kito tinggal 20 minik lai, amal soleh baik, sadakah, baco Quran, salawat, takbir, tahlil, haji, umrah, apapun amal Anda yang diterima Allah, syarat yang paling penting adalah mukhlishina lahuddin. Ikhlas karena la ilaha. Maka cek Habib Rizieq waktu kami di Jalan Jano, ambo jo Habib Rizieq waktu di Makkah gitu. Sebenarnya Indonesia itu hebat. Indonesia itu aman, damai. Tapi syaratnyo ikhlas. Dek banyaknyo urang indak ikhlas, ajalah Ferdy Sambo, bala bala. Sambo tu, Pak, sabananyo kan ndak lamo nan langsuang dihukumnyo tu, leh. Ndak lamo itu, mah terbukti mah, paja Bharada lah mangaku nyo disuruah Sambo dek, Pak. Bini lah ngaku lo. Tapi sampai detik ini, ketua, Sambo lah manga-manga, lai polo adek polisi nan lain, lalu polisi Sambo je urang ke. Nyo polisi biaso, apo Sambo urang ke? Ayo santiang lo paja. Paja ma sambung we. Batak juo ko gitu, sambung. Sulawesi paja. Ah, jadamam ya. Tapi cubolah maliang yang kini, maliang beko sabansi mah. Tu kenapa? Kan ndak ado kabarasihan. Tatuntuang dek pitih, tatuntuang dek hal mandang-mandang ini. Nah, kito tinggalkan masalah Ferdy Sambo. Kito ndak jurusan kaji itu kini, Bapak. Kaji wak kini ko lah jurusannyo bagaimano amal awak bisa diterima oleh la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Syaratnyo ikhlas. Kito kaji dulu, ikhlas itu apa? Yang dikatokan ikhlas itu apa sih? Apo dikecek ikhlas tu? Pueh, pueh dia pulo. Mangalo pueh? Puas. Ndak puas tu ko. Ikhlas ko artinyo adolah bersih, ndak pernah maharok sesuatu juga. Tu syarat amal diterimo dek Allah, pernah bukan? Coba contoh ko. Ado urang di Gunuang Talang tu baralek ko. Diundangnyo di urang tu ibu. Tahu ibu baralek? Kalau di Pariaman, bagalek namo ibu. Kalau ibu bagalek ibu, samo ben tu nyo. Pakai ndak pakai R doh, pakai G, pakai E, ye. Bagalek. Ibu punyo anak gadih, ambo punyo anak gadih. Baralek ambo, anak awak samo gadang, ibu, anak ibu lah tamat SMA, lah S1 misalnyo, tu lah ka jadi, lah ka minantu lo ibu lai. Ambo lah ka minantu lo barang, Bu, pai nak rumah ambo, Bu, ari tu, Bu, ah, anak ambo, Bu, ka minantu mah, Bu. Oh, ka minantu tuanku lai, iyo, insya Allah tuanku. Bilo tu? Ari Minggu, insya Allah. Contoh. Jan pai lo rumah ambo ari Minggu, Bu, nak baralek, ya. Anak ambo ka S1 SMA lo, Bu. Ah, cobo, ibu kan punyo anak gadih. Aden mancontohannyo. Ambo mancontohan ya, Bunda. Karano awak samo-samo punyo anak gadih, ambo baralek, ambo undang ibu. Pai ndak ibu ka rumah ambo baralek? Pai, sabab ibu ka baralek pulo, iyo kan? Itu namonyo pai baralek nan indak ikhlas. Karano inyo maarok beko tibonyo baralek, urang ko tibo di rumahnyo. Tu indak ikhlas namonyo, Pak. Kironyo lah pai nyo baralek ka rumah awak, bisuak tibonyo baralek, ndak ado awak tibo di rumah tu. Sobok nyo di pasa, langsuang panjang ucon. Dipintai jo pitih 50 ribu ka kadai sayua, lari ka kadai lauak. Pai ka kadai lauak, awak pai manyimpang ka kadai bareh. Hanyo panjang ucon tu. Sabab a tu, awak lah pai baralek ka rumah. Tibo di rumah awak baralek, nyo dak tibo di rumah awak doh. Berarti anda pai baralek ka rumah baliau dulu ndak ikhlas, karano maharok sesuatu. Kini ko sumbayang lai, Pak. Ado urang sumbayang ka masajik, baru ka masajik napa? Baru ka masajik napa? Oh, kalau di masajik tu sumbayang pahalo 27. Anda salat tidak ikhlas. Baa di Madinah nak sumbayang? Di Madinah samo jo 10.000 masjid. Di Makkah 100.000 masjid. Jadi, nyo sumbayang ka masajik, nyo sumbayang barjamaah, nyo salat barjamaah, tujuannyo maharok pahala. Berarti tidak satu pun Anda, salat Anda yang diterima oleh Allah. Baa lo caro e ko, Pak Ustaz, Tuanku? Awak itu salamo ko, Tuanku, ka masajik ko, pahalo 27, Tuanku. Oke, pahala itu benar dijanjian Tuhan ka awak mah. Nan salah tu apo, Tuanku? Nan salah tu sumbayang karano maharok karajo sajolah, Bu. Pahalo tu tugas Tuhan tu. Kalau sumbayang lah karano maharok pahalo, maharok upah, Bapak Ibu, ndak jadi awak ikhlas, Ibu. Tu mako banyak urang, Bapak, nyo lai sumbayang, tapi bingik juo. Nyo lai sumbayang, tapi bagunjiang juo. Nyo lai sumbayang, tapi ndak bakasapoan badunsanak. Bantuak e pas bantuak urang lo, Pak. Pi badunsanak ibu ndak bakaelokan, sanak bapak ndak liek maliek, baipa-ipa ndak bakabaikan, masalahnya apa? Salat Anda tidak benar. Sebenarnya, salat itu berfungsi mencegah kejahatan dan kemungkaran. Inna salata tanha anil fahsya'i wal Sumbayang tu sabananyo, Pak, managah, mambitek, maagiah dindiang supayo manusia ndak mungkar. Manusia tu baik hendaknya. Kironyo ko, nyo lai sumbayang ko, pi baa ko ndak bakasapoan. Nyo lai sumbayang ko, pi baa ko malawan ka suami. Nyo lai sumbayang ko, pi baa ko ndak bayia utang. Nyo lai sumbayang ko, pi baa ko bagunjiang. Tando sumbayangnyo tidak benar. Samo jo awak naiak oto, Pak. Dari Pariaman dicari di Google Map tu, Pak, Pariaman buka Google Map. Ka Solok ko 3 jam nyo, Ketua. 3 jam. Kalau ka Pariaman 2 jam satangah tu je lai. Samo jo nurun. Ciek lai malam lah. Kironyo lah barangkek jam 4 di Pariaman. Lah jam 10 lah malam, ndak lo tibo siko doh, Pak. Kiro-kiro nan salah urang e tu apo oto e kati tu? Oto kan? Urang e ndak salah e. Lai di pai baliak ampek. Kiro tibo di Padang malatuih balai. Tibo di Tanjuang Lauik patah pulo e. Tibo di simpang awak ka pai, simpang anu ka Pertamina tu, Ketua, sabalun Lubuak Silasiah, patang ko ambo mangaji kano, Pak. Namo kampuang e di Lubuak Silasiah ko masuak ka Ingkin. Ndak, malampau lo ka Bunteh tu lah, ya. Padang Panjang lah. Oh, etek sumbayang. Padang Panjang tu saling Solo, ka Padang Panjang. Ah, yo, Alam Panjang, sumbarang sabuik tu. Tantu dek ambo Solok ko, saudara. Solok Selatan, Solok Kabupaten, Solok Kota, tantu dek ambo lagi, saudara. Ah, kecek e Padang Panjang sinan CMG namonyo. Cek lamah lah, awak lah, saudara. Nah, Padang Panjang, Padang Panjang sinan tu, ah. Kalau di Kota Solok, belok kiri. Tibo di Batu Sangka, baru, di Batu Sangka. Tibo di Danau Singkarak, baru tibo di Padang Panjang. Aku pikir Alahan Panjang namo tu. Danau Buatan, Danau Teh, Danau Bawah. Ha. Lah, jadi anu sangko kendaraannya. Samo tu nyo, dalam Quran dikatakan, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat itu mampu mencegah manusia daripada yang jahat dan yang mungkar. Kenyataannya, dia salat tapi masih bagunjiang. Nyo salat tapi masih sakik ati. Nyo salat tapi masih indak bakasapoan. Nyo salat tapi masih bingik. Tando salatnyo yang tidak benar. Pelokan sumbayang awak, Pak. Tantu dinyo di awak ne, Pak, sia nan disambah. Jan urang sumbayang-sumbayang lah ijau kan, ado paja ijau kan yang tadi pangan atau baru gitu ah. Itam kan yang, padiak mau itam kan yang. Kaniang lah itam, jangguik lah tau, dak tau lah, maso sabuik je jangguik di bawah. Panjangnyo, panjangnyo, eh. Jangguik tu sunnah Nabi, Pak. Ang lah, ang lah. Tabayang jangguik di bawah. Ngenek, oh, tantu lo jangguik di bawah ni. Astagfirullah, Rabb. Astagfirullah minal khataya. Tapi, Pak, lah sumbayang tiok ari, bahkan bajamaah ni wajib aja, Pak. Padahal nyato-nyatonyo dalam kajian kito urang Islam, salat berjamaah tu punyo sunnah. Hanyo diwajibkan se berjamaah tu. Wajib berjamaah katanya. Kalau dalilnya dia sesian aja, "Warka'u ma'ar raki'in," rukuk kamu, satu orang rukuk mereka itu, itu dalil, itu tak dalil jamaah tu, tak? Kasiannyo sumbayang kaji dek inyo. Dek awak tu awam, dek awak bodoh, baiko inyo lah, iyo. Mancaliak urang dak ka masajik ko sakik atinyo, Pak. Manga waang sumbayang nah, kalau ka sakik ati ang mancaliak urang dak sumbayang? Ambo ndak bawa ang ka amak doh, Mak. Ado lo ko, ketua, mancaliak urang ndak sumbayang ko banci bana. Ambo ndak ado doh gitu, ambo samo urang solat, ndak solat samo lah. Nah, indak sumbayang tu urang lo tu mah. Lun tantu repak urang nan sumbayang tu ka sarugo, yo, Pak. Kadang dek sumbayang itu sombong, yo. Kadang dek lah baliak di Makkah tu lah raso masuak sarugo raso nyo. Nyo lah baliak di Makkah, mau lah bahaji urang ke. Dek mau ni haji tadi ka. Dari Cinangkiak. Manga ka Cinangkiak awak lah naiak haji. Ca kafe tu dia dapek nasi gratis. Ambo gratisnyo kalau ni bayia. Kalau ambo kalau singgah kan ambo duo kali ni, kalau dia ado ketua sana, mungkin gratis itu ni. Tapi kalau awak siko bayia lah, nasi goreng tu bayia. Cetek murah modal. Mambuek kafe sakarang tu ndak cukuik 1 juta, 2 juta ndak cukuik, samiliar kan lah. Atau bikin gratis-gratis, ya. Ambo ndak dibawa, kita tidak tamu, ambo makanan lah. Beda dibawa, datang, tapi mau kata ruang VIP tu dia dapat, macam dia pakai CCTV, termasuk nyanyi, ya. Ndak cek-cek orang. Oh, CCTV tu kan sadap, orang. Kecewa atau apa-apa je. Ya, pakai CCTV kan, teh, baik lah, kan. Urang jauah-jauah pai ka awak siko nak kanai mungkin. Siang-siang ni karajo. Pai makan lah sambal ado tarasi itu mungkin. Oh, bacubo tadi, Pak Eko. Nah, jadi apo permasalahannya ko? Nyo lai solat, tapi tetap mungkarat. Nyo lai solat, tapi tetap ndak bakasapon badunsanak. Nyo lai solat, tapi tetap bingik. Nyo lai solat, tapi inyo ndak amuah bayia utang. Nyo lai solat, tapi inyo malawan ka suami. Nyo lai solat, tapi manyakik ati urang sakarajonyo. Salatnya tidak benar. Kalau batua sumbayangnyo, Pak, rancak karajo urang tu, Pak. Kok kadang-kadang amuah ndak bakasapoan sampai mati. Ni, uni kan badunsanak samo baliau. Manga lamo-lamo tu nak bakasam sapo lah lai. Inyo kan kakak uni. Ndak bisa. Waden putiah tu urang kubua. Ado ndak banyak-banyak poe tu. Ah, urang e. Kok ditanyo tu, Pak, aka masuak sarugo lo rencana e. Bantuak tu masuak sarugo lo. Masuak narako ati tu nyo. Ah, jadi, Bapak Ibu, baliak di surau ko kalau ado amak-amak, nyo amak-amak ko, Pak. Ndak bakasapoan, sapo lah lai, ndak bayia gitu, Pak. Maafkanlah kesalahan urang. Sedangkan dek Allah nan maadoan awak, lai amuah mamaafkan nan maampunan. Apalagi awak urang. Babisa lo tu awak, laki awak dicaliak e. Dicaliak e laki awak dek anu. Ndak diambiak e, Mak. Urang diambiak e laki urang lah, ado dek anu. Aku dicaliak e jo ibu langi lah. Tando lai gagah suami awak namo tu. Oh, ndak bacakak, ah, nyo lai nampak sumbayang. Maka, bapak-bapak, ibu-ibu, ande-ande, bundo kanduang, dunsanak ambo sadonyo, mari perbaiki solat anda. Apo yang perbaiki-baiki tu? Nan partamo sakali, yaitunyo niatnya. Kalau sumbayang karano nak masuak sarugo, kalau sumbayang karano handak mancari pahalo, sumbayang anda ditolak. Loh, baa kok ditolak tu, Ngku? Karano ndak ikhlas. Karano madkhulah, ado sasuatu nan masuak ka ati dengan sumbayang, ado nan diharok. Mako sumbayangnyo ndak karena Allah. Pahala ada, surga ada. Dengan solat Anda dapat pahala, dapat. Dapat surga, dapat. Yang nggak boleh apa? Yang nggak boleh dengan solat awak maharok sesuatu. Ah, sumbayang sajolah dunsanak, karano mancari redo Allah. Nyo rumus e, Bu, kalau Allah reda, sarugo di tangan. Rumus model itu. Kalau Allah sudah reda, sarugo di tangan. Tapi kalau Allah tidak reda, awak sengsara. Bara banyak e, Bapak Ibu, urang nan lah salah di dunia ko, Pak. Katonyo dek banyak pitih, sanang. Lah dicari pitih banyak-banyak, kironyo tambah susah. Katonyo dek pangkek tinggi bahagia. Lah dicari pangkek tinggi-tinggi, ndak lo doh, Bu, tambah payah. Salah. Artinya, kekayaan tidak bisa membahagiakan manusia, pangkat dan jabatan, kecantikan dan kekuatan tidak bisa memuliakan dan membahagiakan manusia. Nah, apa yang bisa membahagiakan kita, dunsanak? Yang bisa membahagiakan kita adalah, yaitunyo bilo kita bisa dakek dan kenal dengan la ilaha. La kalimah syariat, ilaha kalimah tarikat, illa kalimah hakikat, Allah kalimah ma'ri. Dikaji nah itu, Pak. Baru beko tibo kaji walai, sia nan disambah, siapo nan manyambah, dan apo nan dipasambahan, dan apo isi sambah. Kalau dak tantu doh itu, baa ko, Ngku, lai sah sumbayang? Lai, cuma kecek nan tuo-tuo tu, sumbayang indak barisi. Ndak ado isi sumbayang. Sumbayang lai, sah lai. Lai ka masajik, lai. Lai bajamaah, oke lai. Pi lai barisi, ndak. Itulah sumbayang indak barisi. Apa itu? Sumbayang nan indak bermanfaat kapado dirinya. Oleh karena itu, Bapak Ibu, ambo memotivasi semua Anda dengan adonyo wirid bulanan ini, moga-moga ustaz-ustaz, tuangku-tuangku yang diundang bisa mambawa kapado kaji baa batuhan ka Allah. Cubolah, Bu, saketek ambo beberkan. Ambo tahu urang Solok bakaji iko dulu, Bu. Tapi kini ndak tahu ambo lai. Kalau ambo tanyo, awak mungkin tantu jawabnyo. Nan disambah, sia nan disambah, Bapak Ibu? Lai awak sumbayang? Woi urang, lai awak sumbayang? Sia nan awak sambah? Allah. Nan manyambah? Awak. Nan dipasambahan? Ndak tantu. Tampek manyambah? Ndak jaleh. Isi sambah? Tu ndak tantu nah. Sabab lah salah jak di awal.